Hvilket storcenter? Massakkut, massakkut, massakkut. Qanormiaasiit massakkut atortigissava? Massakkut. Massakkut. Hejsa. Massakkut illoqarfilialersugut. Oqassanngooq una pikkusoqaaq. Ippassaq una kammalaatit innuttaasarami illoqarfimmi qaaqqugamimmi ima. Massakkut aqaguluppunga. Usima aamma buskorti uninnikuugami. Månedskort. Taava allamik pisiniarlugu. Uangalu. 89 kroner. Kalaallit Nunaanni qassalerpa? Yes. Kina taama inequnartigisoq? Ja. Uku sumut nerissanerluta nalulaarput. Kiisami. Atulaarsinnaavunga. Smart. Det er sgu da smart, mand. Det er sgu da smart, du er dæleme smart. Du er sgu da smart, mand. Du er dæleme smart, mand. Eqqumiigaara mobilinngitsut. Hold kæft. Banko! McDonald'simi sutannik pisigivit immeqattaarsinnaallugu akeqanngitsoq. Massakkut Bilka alakkalereerpoq. Massakkut, massakkut, Bilka massakkut, Storcenter. Massakkut, massakkut, massakkut. Qanormiaasiit massakkut atortigissava? Massakkut. Massakkut. Arnat makeupperaangani. Taava makeuppeqarnatik. Bilka. Soorlu aqqut issuuvoq. Aqagulu paleqaanga. Nalinga. iPhone 10. Taava soorlu allaritit. Allaritit. Fuck, ammerlin atortag. Kava. Assiligaa. Anaanaminnik nassillugu. Taamatut sipaartarpoq. Hvad får man med til det der? Altså, på soja og ingefær, så er vi med. Okay, ja. Tænker jeg er fint. Det er fint. Una kavaasa. Qassoqassorisi. 11. Ja, tassi. Pilkameeqqammertugut massakkut illoqarfimmi busserialersugut. Una aasiit pisaanikuinnarmi. Sali migas. Massakkut Saalangimut isilersugut. Aqqut atisanik ujarlerniarteraasa. Imigassal. Sisamanngornerani tamaasa qamma. Ernera idrætsit ilagisaarakku. Massakkut idrætserialersoq ilagiga. Tata. Hvor skal du hen? Og til gymnastik. Gymnastik? Tassa ernera gymnastikkeqqammertoq, en time gymnastikkertarpoq. Taava massakkut angerlaatileriga anaanaminnut. Ataata. Kan du sige bye bye? Bye bye. Qiianaqaaq massakkut. Qamma vlog unitsilerpara. Qanoq video isiginnaarsinnaagassai eqqaamallugu nutaagis subscribernissaa. Takiliu. Soorlu aqqut issuuvoq.